Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Napalai. Nagagi. Nabaleki. Bayana tu ko Bio Seven nabaleki. Ha. Nabaliki. Iya. Par. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Weh, dede, mallagu. Tiga sore de' gaga wenni ya. Jadi acarana iga karaoke lete esso di. Iya, acara karaoke ya desso, saudagar. Iya, iya, iya. Heeh. Pellata tu makkaraoke. Iya. Iya, Indo. Iye. Awe, Indo, tana seddi de' usukkuru. Metta ladde'ki. Siangngesso ro di. Metta ladde'. Woi, dede. To kapang siminggu kapang de' nasukkuru Indo kalau sukkara terru. Heeh. Teli sukkara mani sukkara. Iya. Oke, Indo. Sukkuru ni jolo. Sukkuruki mappoji. Ya. Lao ri, lao ri. Najinnai anu, snack. Najinnai anu, hotel. Pole mang hotel, saudagar. Pole mang hotel, tapi nappa da siseng itu kasi, ako to purba itu nappa messu. Aginna kasi nakko nape mita lino, nape mita lino kasi, awe, Indo. Atanrana kada to kampong. Mangaku kasi aleku. Iya. Waseng mabbatu ni lesu. Cobana le mantaji es kristal karo. Pole ke mang hotel na Muhammad Rasulullah kecce'na Puang Muhammad. Na makkeda ka cocok mato makasi kapai mantaji to kampong. De' melo mantaji to kota. Allahu Akbar. Iya. Iya, iya, iya. Ah, de' gaga to na irisseng. De' to na irisseng tau koromai anreanna, de' to seddi nasicocoki sibawa lillae. Iya, awe, Indo. Malupu mopi kapang masiri-siri. Masiriki mattamba, dappa dareke ku bola to makkeda cedde nanre, talompa pe. Aku rodo, Indo. Na iya rodo kuro hotel taggattung-gattung miku. Taggattung-gattung mina. Ero karoppo'na bumpung. Aginna bulu lati mojong. Ero maneng tu kapang tauwe. Kada to pole tena kasi. Iya. Allahu Akbar. Anu. Tabe. Kat itu we, napa kamar rekeng anggotata, nero anggotata, sipa bebe-bebe. Terus si bebe-bebe toni kasi. Ane ro saudagar cerita, Pak, pole ke, biasa. Nah, de' gaga Indo Kallong menyiar toh. Iya, pole, iya, Jupanrang. De, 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 de. Mita-mita pole kota. Mita kota. Allahu Akbar. Makku garo pale kota e. Maraga. De' melo lokka. La pusa. De' na melo lokka pai masedding. La pusa. Iya, lokka mi bau pusa koroma. Wih, Puang. Oh, domba-domba to kasedding. Oh, idi na lokka toni matu mita kota idi, Indo. Heeh. Anna aja na iya matu. Yang penting mana matu iya. Yang penting de' napa de' Indo Kallong biasa ba Indo Cenning awe Indo. Idi to pengalaman, idi pabbuka. Nala kelinci percobaan ki koromai. Keda maga tu mai keadaannya, maga ni tu mai. Ternyata ya, masosa sedding. Jadi de' na maddumba ladde. Allahu Akbar. Anak kok kana pelatihan makro de' na sedding ni lo Indo Kallong pai. Mundur ka sedding, mundur ka. Naulle mai, tapi kuni rekeng anu to, kan kama hotelku Berru. Oh, iya, iya. Sekali-kali rekeng to. Kampota di, iya. Kampota sendiri. Ai, supaya pasti sesisette rekeng to kota lokka kampong e kan. Ama kada ka toma te hotelna Berru e. Allahu Akbar. Iya. Tapi nakoro mai, Ndo, manotoni tadi, mage senne, accana reke tolinoe. Wah, akko eloki reke mappesang oto, engkana ita aplikasina ga. Oh, iya. Iya, oh, kita engka sendiri. Iya, mappesang mani kerodo padaki mappesang anrewe. Iya, mappadani pesang anrewe. Oh, heeh, iya. Oto lagi makkutoma. Iya, ternyata pale engka to makkurodo di. Oh, iya. Iya, iya, iya. Jadi de'na reke tasabbo mattajeng makkeda maga mai pete-pete e, de'ga. Iya. Jadi ero do khusus untuk idi mettomi rekeng ero do to e. Oh, iya, weh, cana di. Heeh. Masa mammotoro? Nulle mammotoro kasi gande tellu karona. Heeh, masuli kita mammotoro e daripada mangoto, jadi sekalian kita mangoto. Iya. Tonaro kasi attanra reke to kampong mabo. Mangase toni kapang. Mangase na mappakututu kasi jolo. Magi tu, pacellengi ka jolo anging. Iya, kasi na pedangi rupa sopiri na kedaka nullege, bisa ka dibuka-buka sedikit. Buka-buka sedikit, buka-buka sedikit jendelanya. Iya. Karena anu gerah. Karena saya mabok ini, mabok. Ai, ndoi. Lettu hotel Pusa. Lettu hotel Pusa bawang. Heeh. Pengalaman di pengalaman. Aya katona matu rekengi cerita-cerita to. Heeh, makkeda poleki bebek-bebek koroma. Iya. Heeh, jadi, Indo. Iya, seddi to reki pengalaman rodo kasi. Heeh, pengalaman hidup. Heeh, pengalaman nulle cerita reke ko saudagare makkeda, "Weh, Indo, kalau pole ni kasi kota mabbenni-benni." Heeh. Mabbenni, mabbenni-benni tongeng. Iya, iya, iya. Siangngesso ya, lo kapang pitungngesso. De' madi, de' manarapi i. Limangngesso tapi. Akko monro-onro siuleng kapang Indo kalo koroma Muhammad Rasulullah. Nulle kumani kapang yawana jembatangnge monro. Makojo ini. Makojo. De' na kapang kasi gaga missa kareo kampongnge. Langsung silalona kapang langsung tanpa diet. Tanpa diet, oh, ada, ada, ada. Nappa korodo anrena, Indo, pada mate ta anre-anre anu reke to. Orang-orang iya, orang-orang, nasappa ka seddi bale nasu koro. Sappa ka bale nasu, cobe-cobe lada. De' gaga makkoro de to, Indo. Ai, de, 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 de. Beda matu reke lillana to kampong, siba lillana to kota di. De' gaga kapang anu dokkelo. De' gaga, de' gaga. Nappa ta iyaro doso'na, Indo. De' na monri mangko, monri kaca. Wih, iro amba ya. Iya, iya, iro. Napa bennena windu? Maka lebba we. De, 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 de. Nasuro ke ro mega tala. Tapi masiri-siri toki sedding, Indo e. Allahu Akbar. Iya, jadi itu naro reke seddi simpulkan, Indo. Karekeng usimpulkan makkeda, de' seddi nelo Indo kala mantaji to kota, mantaji to kampong ni. Iya, marippe seddi ko mantaji to kampong ki. Heeh. De' gaga mega, anu di, iya, de' na mega. Heeh. Oke ni, jadi Indo. Iya, alhamdulillah. Seppulo seddi. Tahu 2021. Iya. Jadi kan kina sesilongi saudagare ku laleng acarana Mappadendang. Mappadendang, elo kelo daerah. Asibawang ki naseng Indo Kalo. Indo Ruda. Iye, lettu matu tette seddi. Ko de' saba di, mamare de' magaga halangan. Na saudagare katoni reke pada marengkalinga. Keni, ngato wettu lokka ku saudagare untuk mattette telepon. Iya, ku tegi ro, Indo? Ku 0811448211. 211. Iya, kebetulan engkana ta. Oh, engkana, terima ni, Pak. Terima ni. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Magaga tu karebanna Polman. Polman kapa di? Iye, Polman, Polman. Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Mapella-pella. Oh, mapella-pella di. Oh, pada-pada mata. Mapella-pella. Akko wenni ha, bosi ga? Iye, bosi. Akko baja? Oh, de' taisse. Oh, asa taisse. Oh. Iya. Iya, iya, iya. Mapella-pella soi di. Nangka ki kapang ko kantoro e? Iya, engka ka kontrol. Weh, dede to sibukna narekengnge. To sibukna polmangnge. Soso rekeng tama kantoro e. Engka to magaro libur ta, Wana? Iya. Degaga, tapi biasa ma libur sendiri. Hah? Biasa ma magatti lisu. Oh, biasa. Siaga rodo gatti'na? Tette enneng. Eh, mamai. Tette, na magatti tette enneng. Magatti gero tette enneng? Iya, karena tette asera wenni lisu. Oh. Tette siaga jokka, tette pitu? Iya, tette pitu. Di, di, di. Marejjing hai jamanna. Iya, marejjing-rejjing tongeng di. Iya, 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 iya. Cobani Indo Kallong rodo nako majjama koro. Nulle manipi ni kasi anunna. Tepos ni kasi Indo Kallong, Allahu Akbar. Iya, oke ni, Wana. Iya. Iya, salamani pa sibuk-sibuk di, salamani majjama-jama. Iya. Iga melo ta selleng-selleng? Parengngi lo Farhan. Nih? Farhan? Iya. Teppa Farhan si olo. Farhan. Farhan. Ih. Mentang-mentang mega tello'ne Farhan. Tello manu'na. Iya, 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 iya. Parettoi Bapak Haji Supudu, siloi Bojang Sina. Iya. Parettoi Putra Keke. Parettoi Bunda Eni Saloden Naba. Iya. Parettoi Bunda Uha si Bapak Sape. Iya. Engka toi Eca, engka toi Mama Al, Bapak Al. Manenna, de'gaga pasilaingeng. Terima kasih. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, engkani naseng onna Wana ku Polman. Pasti makkedai nangnge, anu, mabbere sellenni makkeda terima kasih. Jadi no makkeda, wah. Iya, fokus, Indo, fokus. Fokus, fokus. Iya, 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 iya. Nappai kasi telepon pertama, he. Na de'na gaga yang ngeratu, he. Oke ni. Kasi ta, he, cubbe-cubbe mi. Tama ni. Tama ni, mejana tama siri-siri, de' makasi pakkanre-kanre tau idi. Pakkanre anu ma, iya, bakwan. Iya, bakwan, bakso, iya, iya miro kasi enreng idi. Mangacara tu matu Bapak Tata. Makkukuangnge? Tette, iya. Acara? Aduh, senangnya pengantin baru. Oh, alhamdulillah. Iya, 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 iya. Alhamdulillah. Iya. Talau tu. Iya, matu pi, tette 2. Tette 2? Iya. Ku pakkangnge? De' wissengngi, kega. Jadi, iga pedaki, iga pedaki? Ah? Iga pedaki? Saudagar e? Oh, de', tegi monro saudagar. Kumiro he. Pakka Segeri. To. Kumi kapang de' wissengngi. He. Lokka mani pakkangnge na de' gaga acara kurodo. Iga ne soloki. Solo sendi, solo anu tu, solo. Tapi iya makkeda onnangnge. Oh, iya. Anu. Oh, iya, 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 iya. Alhamdulillah. Nappi rekeng siaga ngesso Indo Kallong ko Juppandang, weh, dengkana sedding kareba manu di. Iya, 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 marennu-rennu ki sedding mangkalinga, ternyata pe Bapak Tata elo ni rekeng mantaji dua. Wih, di, di, di. De' gaga ni kapang matu anu. De' nengka aga teppu-teppu tu malah. Awe, dai, kurasi tu, kayak kurasi, kurasi. Nah, iya nonro kasi taja-taja Bapak Tata ro, atau podo katomi kasi marengkalinga tuttu. Iya. De' marekina berubah-berubah Bapak Tata to. Iya. Iya. Pokoknya selalu setia. Iya, setia nasa sibawa Iga Radio. Iya. Apa nako Bapak Tata pasti na setia. Setia. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Ko lagi Iga Radio setia, apalagi ko kumi pasanganna. Pokokna, sehidup semati. Sehidup semati. Uhui. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, jadi Indo, magani, jadi kampanasa saudagar elo masselleng-selleng. Mattama ni ku 0821. Iya. 4422 11. 211. Kebetulan makkukkuangnge live talk di ku channel YouTube-na Iga Radio Barru. Iya, jadi nakko eloki naseng mannonton-nonton. Iye, mita tappane Indo Ya, berubah gero bowona ya mu, ya mu tu kasi. De' ulle melli baju baru, Pak, cappuku miro doi. Cappuku yo toe, awe Indo e. Coba nulleki mallaleng rodo. Onde kende. Mau ki. Nulle kasi cemme puse ki lettu hotel. Meke mi. Meke mi rewe, jadi menyerap si pemeng keringat e. Iya, iya, iya. Iya. Oke nih, jadi ko makitu Indo, makanja kapan nako mangkalinga ki. Oh, iya, iya, iya. Iya. Oh, seperti mi, iya, anu, ipappada mi ge kede, bangkai anu e, olokolo e. Ih, Peddi'na tu. Heeh, magana kasi mapeddi matu. Peddi pole tegana tu. Iya, jadi ko makitu, salama manenni. Marengkalinga. sana. Tolong. Aku akan coba carikan. Baik, Nyai. Baik. Terima kasih, Nyai. Kisanak. Nyai. Terus? Tapi apakah tidak ada yang lebih praktis lagi? Halo. Kakang, ini krodit, Kakang. Segera datang. Ada yang sakit, Kakang. Baik, aku akan segera ke sana. Hai, Gusti Patih. Ambilkan segelas air putih. U7 itu yang sudah terkenal di penjuru Nusantara. Memang benar, kandungan kulit manggis, bunga krisan, daun salam, dan bawang putih, dahsyat dan manfaatnya ada di jamu tetes Bio Seven. Jamu tetes Bio Seven membantu menjaga daya tahan tubuh. Double formula, double khasiatnya. Baik, sahabat sehat Bio Seven, pelanggan Bio Seven yang sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Kita Nama saya Andi Muhammad Amin. Umurta berapa, Pak? Umurnya sekarang 48 tahun. Alamat Griya Kayu Manis, Blok D nomor. Anuta, penyakitta, Pak? Saya sering merasakan sakit pada perut bawah sampai saya berobat ke mana-mana, sampai semkirkan. Tapi setelah saya tidak sengaja, saya mendengar di radio ada obat herbal yang, apa namanya itu, Bio Seven. Sudah dua botol, saya rasakan sudah banyak sekali perubahan. Boleh tahu juga, Pak, tadi penyakitta itu sudah berapa lama kita rasakan, Pak? Sudah lama, sejak tahun 2009. Itu kan tadi kita bilang di botol kedua, Pak, di? Baru ada perubahan. Ya, botol kedua saya baru bisa, apa, tidak terlalu sakit lagi. Tapi sampai sekarang masih minum Bio Seven di, Pak? Alhamdulillah masih minum. Oke, nah sekarang kondisinya gimana? Kalau bagaimana itu khasiatnya Bio Seven? Rasakan khasiat dari Bio Seven. Jadi untuk Anda, jangan lupa dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat. Untuk info lebih lanjut, Anda dapat menghubungi call center di nomor 082 346 219. Iya, silongengngi saudagar e. Aku dendang, elong, kelo, daerah, kelong, pura dempereng mana lokka ku parengkalinganna saudagar. Nakenna magaro. Tappodo natuju madacculinna. Masengi matana. Tong, elonna naseng kue. Iya. Maluwa ka paggalunna. Wih, maluwa, Pak. Nulle tu i anu tu, i mendarat pesawat. Landas. Landasan pesawat di. Magana Indo Kallong, waradadadada. Tellu ta pesawat nulle nanu. Taro lebba. Iya, magi ro di makkeda saudagar, atau makkoro do, nako loki ge mitai loanna galunna te tabawani sare'na. Wasengngi makkedai, ko maluangngi tappana, maluang to. To? Maluangngi dalle'na. Amin. Iya, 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 iya. Tapi iya to, maluangngi sare'ku, de'gaga galukku. Berarti engka matu matu, engka tu matu. Iya, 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 iya. Oh, galu. Lo, be, mapeddi elona, mapeddi, mapeddi ladde. Ja'na di anunna. Makkeja. Iya. Agar. Pappada miga, mupappada ma bakke olokolo, bangkai hewan. Ja'na tu. Bona tu. Iya, iya, baca-baca kapang jolo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo Kallong, Indo Ruda, lagunya Sarina, Sarina. Warina kapang to ripojikku. Sarina. Tenna sedding ero do, Nun. Anu sedding ero do. Sangkodo. Iya, pisang kodok. Mengapa lu jadi kodok? Purani tahapal anuta. De, pero. Allah, jadi kampa siminggu, kampa siminggu. Nanu, agar, naturungi ka puse. Boleh curia. Irmi. Boleh kangguna. Iya, tatajenni saudagar wenni Aha paimeng. Insyaallah. Insyaallah makkelong India ki. Jadi pastinna harus ki marengkalinga, harus ki monitor, harus ki manontong. Langka iya, langka. Maka pi tangkalinga Indo Kallong sibawa Indo Ruda makkelong India. Siturunna puse. Turun matu puse jae kue, turun matu puse jae. Anu sipolo na di, ja'na, iya la maneng apa na. Oh, purani uputara ya ma. Malampe ga? Wih, aga nasengnge. Wih, ndo. Malampe ladde. Lebih dumba-dumba ka seddingnge hede na betul ku pai makabang. Rewa ma, alhamdulillah. Iya, kasih ta komen-komen tama. Iya, Sapri, Sapri. Bapak Sapri. Bapak siapa, Bapak siapa? Assalam. Bio Seven. Nabaliki parakai disingenna watakkaleta. Selamat tangasso, Indo-Indo. Iya. Mammuare engka sehat manekki na. Iya. Oh, beppa. Iya, aga. Beppa gae. Beppa, beppa. Nyamenna manraga-raga, mapella-pella esso mappakede. Es buah. Es buah. Es buah. Katoni aga sanggara lamena. Sanggara uti. Sanggara uti. Baco. Baco Bapak Tata. Angngerang-ngerammuki Bapak Tata. Jakka Muhammad tu teppai iduppai korodo to, siduppa mata ki keda, "Bapak Tata." Iga tu mai. Siduppa mata ki. Iya. Makkedana, "Iya tu, iya matu udah kasih satu lima lama bapak baso-baso." Heeh. Ko wenni Juma'i. Ko wenni Juma'i, nangngeranni tu. Iya. Makkedani matu malinna, ho? Oh, iya ga. Iya, iya, naga balik, iya, naga, iya, na, iya, matona reke anu nai, biang kiro nai. Iya, terima kasih banyak di untuk Bapak Sape. Sibawa Bunda Uha. Ku Galak Raya hadir. Daripada kerak ki. Heeh, tega telebbireng. Monro ki 2 jam terri ko hede daripada. Heeh. Tega ga toni pappalecena. Iya. Iya. Anu mi, macella. Agana. Silampa-lampa. Oh, ya, rodo pappaleceta idi. Oh, idi. Anu pi, sisio pi. Tania keda idi, ya, idi mi bawa ero pappaleceta. Namo kapa tola iya, matto maro kapa pappalecena. Oh, iya. Iya. Namo kasi silampa mi. Heeh, tepa macawa tindo kalong. Tapi soso. Iya, oke. Terima kasih banyak naseng untuk idi di Riki Ramdhani, Riki Ramdhani. Ku Ralla di. Ralla. Iya. Oke, tak Tane Teria jadi. Iya, iya. Oke. Sikampongngi apa kacau-kacau apa Tane Teria aja tomma. Hah? Oh iya, sikampong mi. Apa Tane Teria aja tomma. Oke ni. Ya. Jadi ko makkitu Indo, itaje-taje si kapang di. Iya, kamma kampalo. Magasenna elo mattette telepon. Iya. Ko tegi nomoro'na ro, Indo? 0811 4482 211. 211, cocok ni. Iya. Kuniro mattette telepon saudagar, nako eloki naseng parengkalingangi saddatta. Nah, ako saudagar reke pastina setiap kampung engka tu pasti parengkalinga. Engka. Engka tu jolo lo sapa-sapa ya wargana naseng Aroppoe. Oh, iya. De bisa. De bisa, pokokna mega to parengkalinga koro daerah Roppo, Indo. Iya, parengkalinga setia naseng koro mai. Salama ni marengkalinga di. Iya. Iya, sibawa naseng Kubera Rue aga. Iya, tapoda katomi kasi marengkalinga. Iya. Iga pi? Pokoknya mana-mana na kapang di. Iya, iya, mana-mana. Jadi ero saudagar aga pura manonton-nonton, pura toni tak na like, iya, siare-are tette like iro do, Indo. Oh. Iya, jadi terima kasih banyak, mau muare naseng tatambai dalle'ta. Amin. Malampe sunge'ta. Amin. Aga pi? Pokokna ko yang jomblo ada jodohna. Amin. Lampena minna. Iya, iya, de, uwa balimi reke saudagar to. Iya, iya, amin. Amin, amin. Pokokna magello-gello rekeng harapan tadi. Doa terbaik. Doa terbaik. Selamat ulang tahun. Sagina, gina ulang tahun kita. Tapi ero kan jana ko marellau doaki esso-esso to, Indo. Iya. Jekama reke makkedani rekeng ai koro mai ase makkeda wi kasi. Yamo, yamo eta, doana he, aressai ro kasi. Oh, iya, iya to. Iya, iga na missengi. Oke ni, jadi ko makkitu, Indo. Ai putarani kapang jolo ke, Dedi. Elonna. Aga? Isarina ita he. Oh, Isarina ga, Pak? Sarina, elonna kacong-kacong. Waseng pisang kodo. Pisang kodo. Manengka pisang? Pisang. Tania. Oh, sangkodo. Oh, sangkodo ga? Iya. Makkeda apa seddi pisang kodo? Tania. Engka ga pisang kodo, saudagar? Tania pisang, sangkodo. Oh. Sangkodo. Kande. Kenapa? Ala madeceng teppa lempu ke katuwi, Indo cedde ni makkelong Indo kalu ku panggungnge makkeda pisang kodo. Iya, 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 iya. Oh, makkeda pisang kodo di. Makeke. Terus ngabe tungdo. Tungdo. Oke ni, engkani tahe elonna. Ansar S makkeda botting teng elonna, elokna atau Zarina. Iya. Untuk kacong-kacong, khusus untuk warga Tanete Riaja di. Iya. Selamat maneng ni marengkalinga. Elo'na duae to pajjajiammu. Tanpa didampingi orang tersayang itu sulit dilukiskan. Pilu pun seolah bukan kata yang cukup. Menyesali dalam keterlambatan juga percuma saat semua sudah tiada. Siapa sangka, saat batuk kupikir minum air hangat saja sudah cukup. Saat demam, dikompres juga bisa hilang. Ternyata aku salah. Kesehatan bukanlah perkara mudah. Perlahan dalam diam ia menggerogoti tubuh orang yang paling aku sayang. Harusnya aku terus menjaga kesehatan mereka, mendampingi pola hidup dengan makanan sehat dan jamu herbal. Penyakit sungguh tak pandang bulu. Ia bisa bersarang di mana saja. Andai aku sadar sejak lama bahwa kesehatan itu jauh lebih istimewa untuk dijaga. Mungkin malam ini aku masih bisa menyaksikan bulan purnama bersama ayah dan bunda. Karena kesehatan adalah harta yang sangat berharga, maka peliharalah. Jagalah kesehatan sedini mungkin dengan menjaga pola makan dan mengkonsumsi Bio Seven setiap hari. Karena aku sayang keluargaku. Dapatkan jamu tetes Bio Seven di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5544, di 0812 2. Sahabat, namun sedikit di antara kita yang mau berbagi cerita. Halo sahabat sehat Bio Seven, kali ini saya bersama dengan salah seorang pelanggan dari Bio Seven, ya, yang tentunya boleh namanya siapa, Bu? Ibu Fahmi. Fahmi, umur. Iya, jual bakso. Ibu, sebelum kenal Bio Seven dulu, itu berobat ke mana saja itu, Bu? Ke klinik, ya. Itu berapa lama, Bu? Oh, lama di situ, sekitar 7 bulan kan, 6 bulan begitu. Gitu ya. Ini kenal Bio Seven caranya gimana, Bu? Kok bisa kenal Bio Seven? Ada temanku kebetulan sopir langgananku namanya Kak Iwan, kasih tahu, "Mbak, kita coba-coba minum ini produk dari ini, Bio Seven." Ada temanku minum ini sakitnya sama seperti Mbak, dua botol langsung sembuh, bisa jalan, bisa ke mana. Perubahannya signifikan. Alhamdulillah. Sehari berapa kali, Bu? Sekarang sudah dua kali kadang. Dulu awal-awalnya tiga kali, 10 tetes. Nah, sekarang sudah alhamdulillah sudah kurasakan enak. Jadi kadang-kadang kan dua kali sehari, pagi malam. Untuk itu pun tinggal lima tetes. Oh, begitu ya. Ya, karena sudah enak, sudah bisa begini-begini. Jadi, alhamdulillah aku berterima kasih banget sama Kak Iwan, sama itu produk Bio Seven yang lancar. Iya. Mungkin ada juga sarannya untuk yang lainnya yang Yang lainnya, teman-teman, saudara-saudaraku yang merasakan punya penyakit apa pun, ayo kita sama-sama menuju Allah juga, saya bisa kenal dari Bio Seven ini. Oke, baik. Terima kasih banyak, Bu, ya. Segera rasakan manfaat Bio Seven di apotek atau toko obat terdekat di Masih ada seseorang yang dengan bangga menceritakan kehebatan-kehebatan orang lain. Misalnya, bahwa ayahnya dahulu adalah seorang pahlawan besar dan ulama berpengaruh yang sangat disegani. Apa-apa di masyarakat. Bahkan, tindakannya kadang merugikan masyarakat. Jika direnungkan, dalam surat Al-Baqarah, Allah berfirman, "Itu adalah umat yang lalu. Baginya apa yang telah diusahakannya, tidak akan diminta pertanggungan jawab tentang apa yang mereka kerjakan." Ternyata di akhirat. Sedangkan kita hanya akan memetik hasil usaha kita sendiri. Waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitar. Allahu Akbar, Allahu, hayya 'alal falah. Allahu أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Segeralah beramal kebajikan sebelum datang tujuh perkara. Satu, adakah kalian menantikan kecuali kemiskinan yang membuat kalian yang melahirkan rasa congkak yang melampaui batas? Tiga, ataukah penyakit yang merusak? Empat, ataukah masa tua yang menimbulkan kelemahan atau pikun atau kehabisan tenaga? Lima, ataukah kematian yang membereskan? Enam, ataukah Dajjal yang paling jahat yang dinantikan? Tujuh, renungkan agar kita tidak menyia-nyiakan kesempatan yang baik di dunia ini dan tidak menyesal di akhirat nanti. Inilah Bio Seven. Gimana, Dok, kondisi kesehatan saya setelah mengkonsumsi Bio Seven? Baik, Pak, saya cek dulu. Pakai alat ya, Pak. Bentar. Wah, hasilnya memang mantap, Pak, setelah Anda mengkonsumsi Bio Seven. Berdasar alat ini juga, Bapak ini juga minum Bio Seven? Tidak, Dok. Oh, gitu. Oke, saya cek pakai alat juga. Anda juga masih lima, Pak. Alhamdulillah. Lima apa, Dok? Lima, empat. Sudah saatnya Anda minum Bio Seven. Jangan tunda lagi, karena bisa fatal akibatnya. Bio Seven mengandung rempah terbaik Nusantara yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Bio Seven. Double Formula. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini kita akan berbincang Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio Seven? Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya, diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjalan lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang, sampai apa keluhan di diri saya itu istilahnya kembali lagi. Alhamdulillah tidak ada lagi kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaanta? Perasaannya alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio Seven di luar itu, sudah tentu kami kan tidak menyambung lagi kembali. Karena khasiat Bio Seven yang saya konsumsi ini sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang di Air tiga kali sehari. Sekarang? Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio Seven. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam dirinya, dari kami menyampaikan gunakan ya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di